langai hte langai tsan gang na nga ai rai timung, nsen hku nna hkrung ai Karai Kasang mungga hte htawn tsun n-gun atsam jaw na, hkaw hkang lu ai Karai Kasang chyeju hpe shakawn nngai law. Shara hku nna lata da chyum daw hpe shawng hti na re. Mahte a kabu gara laika daw ba 12 kaji 33. Dai hpun kaja nga ai hte dai a asi mung kaja nga ai, ngu mu, shing n rai. Dai hpun n kaja nga ai hte dai a asi n kaja nga ai, ngu mu, kaning rai nme law, hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka lu ai. Dai ni ndai chyum daw hta lakap nna, shara hku nna lata da ai ga baw gaw, hpun kaja yang she asi kaja ai, ngu ai ga baw hte n-gun atsam jaw mayu ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni hpun gaw kadai ta, asi gaw kadai ta, ndai hpe anhte myit yu ga. Dai ni dinghku ngu ai de wa ai ahkying aten hta, kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ya yang chyu sha she hkam la lu ai, kana nsi nai si re. Dai ni Karai Kasang jaw da ai kashu kasha ni, kana nsi nai si, ndai asi ni tu kaba wa na, kaja na matu, dai ni kanu kawa ni grai ahkyak ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai ni mungga hta Mahte 12:33 kaw tsun ta, hpun kaja yang she asi kaja ai. Hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka lu nga ai, nga mungga hta tsun da nga ai. Dai ni asi hpe yu nna, hpun kaja n kaja hpe chye ginhka lu nga ai. Asi kaja na hpun kaja n rai, hpun kaja yang she asi kaja re majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni kungzet, galu kaba ai kashu kasha ni byin tai lu na matu, hpun rai nga anhte kanu kawa ni shawng greng ra ai, kaja ra ai, ngu hpe n-gun atsam jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni hpun kaja ra ai, dai ni anhte hpun pu n mai htu ai, ndai hpe tsun mayu ai. Kanu kawa ni n mai anya ai. Dai re majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni galu kaba zet tsang ai, rawt jat ai kashu kasha ni byin tai lu na matu, dai ni anhte kanu kawa ni, hpaji rawng ai kanu kawa ni byin tai na grai ahkyak ai ngu nna n-gun atsam jaw mayu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw ba 10 kaji 16 kaw hpa tsun da ta? Lapu zawn hpaji rawng nga mu. Ndai lam hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai. Hpa majaw lapu hte shabung da? Lapu gaw dusat nhprang yawng hkra hta hpaji rawng htup re, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 3 kaji 1 hta tsun da nga ai. Dai ni anhte kanu kawa ni, hpaji rawng ai kanu kawa ni tai ra. Dai ni kanu kawa ni, hpaji rawng ai kanu kawa a kashu kasha ni, hpaji chye ai, hpaji hpe lu la ai kashu kasha ni byin tai na re, ngu nna n-gun atsam jaw mayu ai. Dai re yang, hpaji rawng ai, ngu gaw kadai hpe tsun ai ta? Ga Shagawp laika daw ba 9 kaji 10 kaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng-ya npawt re, chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw zai byeng-ya rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, hpaji rawng ai kanu kawa ngu ai gaw, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu kawa, Karai Kasang hpe chye chyap ai kanu kawa, Karai Kasang a mungga hte rau sak hkrung ai kanu kawa ni byin tai na ndai grai ahkyak ai ngu nna n-gun atsam jaw mayu ai. Dai re majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni Karai Kasang hpe hkungga lara ai, Karai Kasang hte chye chyap ai, hku hkau ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai kashu kasha ni byin tai na matu gaw, dai ni anhte nang hkum nngai, anhte kanu kawa ni shawng Karai Kasang a ga hpe madat mara, Karai Kasang hte hku hkau ai, hkungga lara chye ai kanu kawa ni byin tai na ndai grai ahkyak ai ngu nna n-gun atsam jaw mayu ai. Tara Jahprang laika daw ba 6 kaji 4 hte 9 lapran hta, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra na, tinang a kashu kasha ni hpe ndai lam hpe dung let, rawt let, hkawm let, taw nga let mung, sharin achyin na matu tsun da ai hta, dai ni kanu kawa ni shawng nna, Karai Kasang hpe tsawra chye ai kanu kawa ni byin tai yang she, ndai lam hpe anhte a kashu kasha ni hpe matut nna tsun dan sharin achyin na matu, dai ni anhte kanu kawa ni hpe lit tsam jaw da ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai re majaw, dai ni anhte hkam la lu ai anhte a kashu kasha ni lu la sai ni hpe, anhte Karai Kasang a mungga hku nna lam woi sharin na ndai ahkyak dum re. Dai ni mungkan hta sharin ai lam ni myu myu nga, gara ladat hku sharin na, dai ni ECCD ngu ai duk nlang ai ladat nga ai, dai ni mungkan a duk lang ai hku na ma ni hpe sharin ai lam nga ai. Rai timung, ga shagawp laika kaw tsun da gaw, shi hkan mai ai lam hta ngu, Karai Kasang a mungga lam hku nna kashu kasha ni hpe sharin na, ndai gaw jaw dik htum ai lam dung re, nga nna, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe dan dan leng leng tsun da nga ai hpe anhte mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe sharin ra, sharin ai lam hta Karai Kasang hpe nambat langai hkrit hkungga ai kashu kasha ni byin tai hkra sharin lu na matu, kanu kawa ni shawng Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu kawa ni byin tai na ahkyak ai, ngu nna tsun mayu ai. 128 lang na shakawn kungdawn gaw hpa tsun da ta, nga yang, dai ni Yehowa hpe hkrit hkungga ai, kanu kawa ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, dai ni Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hta sak hkrung hkawm sa ai kanu kawa ni, dai ni yawng hkra tinang a lata amu tinang sha lu na re, nang a lu na nga mai lu na re, nga nna mungga hta tsun da nga. Dai ni ndai lam hpe hkam la lu na matu, Karai Kasang hpe hkungga lara ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara ra ngu nna tsun. Dai ni magam bungli galaw ai lam ni law law nga ting, nkau mi tinang galaw ai amu, tinang n sha lu ai, law law nga. Tinang lu shaprat, shangai shaprat da ai kashu kasha ni a nga mu nga mai ai lam hpe tinang n mu mada lu ai. Kashu kasha ni a nga mu nga mai ai lam hpe, tinang hpe jaw ai lam, kanu kawa hpe hkungga lara mayu ai, jaw sha mayu ai hpe tinang n lu hkam la dat ai, ndai lam ni law law nga. Kashu kasha ni gaw galu kaba wa sai, rai timung, kanu kawa ni ndai lam hpe n hkam la lu ai kanu kawa ni mung law law nga hpe mu mada ai. Ya ndai 128 lang na shakawn kungdawn gaw hpa tsun da ta? Nambat 4 kaw mung, yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga wa gaw teng teng ning rai hkrum lu na ra ai. Yehowa gaw Ziun hta na nang hpe shaman ya na, nang hkrung nga ai nhtoi tup, Yerusalem mare a nga mai lam hpe nang mu lu na ndai. Na a kashu kasha ni mung na a sha nang mu lu nna, Israela ntsa e ngwipyaw ai gaw anga nga u ga law, nga tsun da. Matut na kaji 3 gaw hpa tsun da ta? Dai gaw tsun da. Na a nta kata e na a madu jan gaw asi si ai tsabyi ru zawn rai nga, na a nsha ni hkai ai tsanlun hpum zawn, na a sha kru grup yin e rai nga ma ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu kawa, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai kanu kawa, dai ni anhte hkam da lu ai anhte a kashu kasha ni gaw, dai ni kanu kawa madat mara hkungga lara ai ndai kasi hkinhtawng hpe lu la nna, kanu kawa ni mung tinang a kashu kasha ni a nga mu nga mai ai lam, kashu kasha ni a galu kaba ai lam hpe, dinghta mungkan ntsa tinang sak hkrung nga ai ten hta, tinang a myi hte jaw mu mada lu na, kabu gara ai lam hpe hkam la lu na re. Dai ni nkau mi, kashu kasha ni grai galu kaba ai, sut su ai, jaw sha mayu ai, kanu kawa ni n mai sha ai, kashu kasha ni grai galu kaba wa sai, kung ai, zet sai, mawdaw kaja lu ai, nu e wa e jawn ga lu, kanu kawa ni n nga ai. Dai ni ning re lam ni mung law law nga ngu nna, ndai lam ni hpe mung anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw, dai ni anhte hpe jaw ya ai kashu kasha ni a galu kaba nga mu nga mai ai lam hpe, anhte kanu kawa tai nga ni mung mu mada lu na matu gaw, asak galu ai shaman chyeju hpe hkam la lu na matu mung, dai ni asak gaw Karai Kasang jaw ya yang chyu sha she, dai ni anhte sak hkrung lu re majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu kawa ni tai let, kashu kasha ni hpe ndai lam sharin, kashu kasha ni madat mara na galu kaba wa galoi, kashu kasha ni a nga mu nga mai lam hpe, dai ni kanu kawa ni mu let, dai ni tinang a kashu kasha ni gaw, tinang a sha kru grup yin e grup grup nga ai hpe mu mada nna, Israela ntsa e ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga hte maren, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai dinghku ni a ntsa hta ngwipyaw ai lam gaw galoi mung hkam la lu na re, ngu nna mung tsun mayu ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, dai ni kanu kawa ni, hpaji rawng ai kanu kawa ni tai let sharin ra, achyin ra, hpun kaja yang she asi kaja wa re majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hpe sharin ai ten hta mung, kaji ai ten kaw na nan atsawm sha, dai ni anhte kashu kasha ni hpe sharin na, dai ni Karai Kasang jaw da ai lit, Ara rai sa, kangka ai mayam e, dai ni anhte shakawn hkrum ai kanu kawa ni tai na matu kaji ten kaw na atsawm sha bau maka sharin na lit anhte kanu kawa ni hta nga hku re. Dai ni kashu kasha ni hpe galu kaba rawt jat bau maka hkra Karai Kasang anhte hpe shatsam da. Dai ni kanu kawa lit re ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw ma ni hpe kaji ai ten kaw na atsawm sha anhte gaw lam madun na, sharin na, kaji ai ten hkrai ahkyak ai ma ni a galu kaba. Dai majaw ma ni a myit masa lam, galu kaba sa wa na lam hta, ma langai a prat hta 3 ning du ai shaloi, mungkan a chye mai lam hpe tsa lam shadang 50 sharin la ngut sai. 7 ning du yang, tsa lam shadang 75 ning sharin hkam la ngut sai. Dinghta mungkan ntsa sak hkrung ai ten hta na sharin la ra lam hta, mungkan a sawn hpan hpaji ninghkring ma ni hte seng ai hpaji ninghkring kaba ni sawk shakawn da lam re. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe kaji ai ten myit mada shara naw nga yang, anhte atsawm sha sharin na, ndai gaw grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai. Kaji ten hta ma ni a myit masa hta n pyaw hpa myit masa makru daw mat yang, kaba wa yang gade hpaji chye ai kung ai rai timung, dai myit masa hpe galoi mung, ma ni a kraw hta n pyaw n wan ai lam ni nga yang mung, ndai lam ma ni a matu prat ting hkrit tsang shara re ngu nna tsun mayu ai. Ya dai ni, anhte a kashu kasha ni hpe galu kaba wa hkra kanu kawa lit re, ga shadawn langai mi hku nna, shabrang langai mi gaw dingla langai mi hpe, "A Chyum e, ya nye a lata gaw u langai mi rawng taw nga ai, ndai u gaw hkrung ai i, si ai i, a Chyum nang tsun yu rit," ngu yang, dingla wa gaw kalang ta myit sai. Ndai shabrang wa a lata kaw rawng ai u gaw si ai nga yang, tsun dat ai ten hta, shabrang wa gaw hkrung ai nga na dat dat na re. Si ai ngu tsun dat yang, ndai hkrung ai nga na shi dat dat na re majaw, ndai hku mung n jaw ai, n byin ai. Dingla wa gaw, hkrung ai ngu nna bai tsun dat yang mung, ndai shabrang wa gaw kalang ta dai kaw manat sat dat nna, "A Chyum nang shut ai, si ai," nga na tsun na. Dai re majaw, ndai dingla wa gaw hpaji rawng ai atsawm sha myit yu nna shabrang wa hpe tsun dat ai. "Shabrang wa e, na a lata hta rawng ai u gaw, si ai hkrung ai ngu gaw, na a lata kaw sha rai nga ai," ngu nna tsun dat ai. Dai ni ndai mabyin hta lakap nna, sara hku na n-gun atsam jaw mayu ai. Dai ni anhte hpe jaw da sai kashu kasha ni a shawng lam, galu kaba sa wa nna, hkrat sum na, gade ram re na kung na gaw, dai ni kanu kawa ni a lit re, kanu kawa ni a lata hta nga ai, ngu nna n-gun atsam jaw mayu hku re. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni asak aprat kaba wa sai, laning hte laning kaba wa sai. Dai ni asak aprat kaba wa ai ngu ai lam hta mung, dai ni anhte a asak aprat gaw natural age ngu ai, shi hkrai shi kaba wa sai, ya 2 ning, 3 ning, 4 ning, dai hku na kaba wa, asak aprat kaba wa shagu manu dan ai n re, value ngu ai manu dan wa n re. Dai ni ndai manu dan wa na matu gaw learning age ngu ai, dai ni anhte a gade ram hkaja ai ngu ai, ndai hta she masha langai a prat gaw manu dan wa ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni n nga, anhte yawng hkra, anhte a asak aprat kaba wa shagu, asak kaba wa shagu manu dan ai n re. Dai ni anhte a hkaja ai learning age ngu ai, ndai law ai wa, ndai kaba wa she manu dan ai. Dai re majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni majoi nga nna, shat jaw sha nna kaba wa ai kashu kasha manu n dan ai. Gade ram kanu kawa ni a sharin achyin ai, hpaji lam sharin ai, gade ram ma wa lu sharin ai, ngu ai, ndai hta she anhte a kashu kasha ni a galu kaba rawt jat sa wa gaw manu dan nga ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, ma ni hpe anhte gaw grai re nna, aten la nna, sharin na lit, anhte kanu kawa ni hta grai ahkyak ai dum nta gaw, ya kaji ai ten hta ahkyak dik ai, tsa lam shadang law dik hkaja la na, dum nta kanu kawa kaw na rai nga hte maren, anhte kanu kawa ni majoi mi lagawn lamawn nga n re sha, anhte a kashu kasha ni hpe lam shagu hta zet kung let wa hkra, shawng nnan na sharin shara kaja gaw kanu kawa re ngu nna Daw langai hku nna shara n-gun atsam jaw mayu ai. Daw lahkawng hta shara n-gun atsam jaw mayu gaw, dai ni anhte kashu kasha ni a matu, anhte kanu kawa ni gaw, shawng lam shingran hpe mu da ra ai kanu kawa ni rai ra ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai ni anhte hpun langai hkai dat sai nga ai hte, dai hpun hpe hpa majaw hkai ai, asi si, ndai hpun a asi si wa ai ten hta gara hku, si hpe gara hku di dut na, asi n run mat hkra gara hku, dai ni hkai sun galaw ai ni, ndai lam hpe law law, ndai hpun hkai wa ai hte, ndai asi a manu dan ai, ndai gade ram hkrak ai, dai ni, ndai hpe myit mada na galaw nga ai. Dai ni dai hte maren, dai ni anhte kanu kawa ni mung, anhte kashu kasha ni a matu shawng lam hta shingran anhte mu da ra ai, ngu nna tsun mayu ai. Shingran mu da ra na matu hpaji, dai ni gara hku galaw sa wa na, dai ni dinghku a plan gara hku, dai ni gara hku nna dinghku hta i ma ni a shawng lam masin hpe anhte gara hku nna planning jahkrat na, dai ni ndai re. Dai re majaw, dai ni anhte ndai wuhpung wuhpawng lam shagu hta, dai ni anhte nawku hpung mung, magam bungli nawku hpung a galaw sa wa na ya plan, dai ni dinghku a matu, ma a matu shawng lam hta, nye kasha a matu shawng lam gara hku masing jahkrat na, ndai, dai ni anhte kanu kawa ni nga ra ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai ni shawng lam shingran hpe n mu wa gaw, manya hte bung nga ai. Manya ngu ni, hpa shingran n mu, gara de hkawm sa na, gara de sa na hpa n chye. Dai ni ndai hku nna shingran n mu hku woi awn taw nga ai kanu kawa ni mung law law rai nga ai. Dai ni anhte maigan mungdan kaba de ba du sai. Dai ni anhte kashu kasha ni a matu shawng lam shingran hpe gara hku nna woi awn sa wa na, ma a matu shawng lam shingran gara hku tawn da ai kanu kawa ni hta nga ra ai, ngu nna tsun mayu. Ndai shawng lam shingran hpe lu masing jahkrat lu na matu gaw, hpa baw ra ta? Hpaji ra ai. Dai re majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, anhte gaw kaja dik ai hku woi awn sa wa na, dinghku a shawng lam hta hkrak dik ai hku woi awn sa wa lu na matu gaw, dai ni anhte gaw ra ahkyak dik hpa baw ta? Hpaji re, wisdom. Ndai wisdom ngu ai hpaji, gara kaw na lu ai, Karai Kasang kaw na lu ai. Hkawhkam Shawlumon, Israela amyu sha ni, United Kingdom ngu ai dingdung dingda garan wa lam n nga shi yang, nambat masum na hkawhkam rai nga, hkawhkam Shawlumon, asak aprat naw kaji ai, shi hkawhkam hkawseng tai nna mungdan hpe up hkang na rai yang, Karai Kasang, nang hpa baw ra a ta? Hpyi u nga yang, ja gumhpraw sutgan n hpyi ai. Hpa baw hpyi ta? Karai Kasang e, ndai amyu sha ni hpe woi awn na matu ngai hpe hpaji jaw rit, hpyi ai. Karai Kasang shi hpe hpaji jaw ai. Shi n hpyi ai ja gumhpraw sutgan mung law law jaw ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a kashu kasha ni dinghku a shawng lam hta woi awn sa wa lu na matu, hpa baw ra a ta? Hpyi yang, nang hpa baw hpyi na, dai ni hkawhkam Shawlumon zawn, Karai Kasang kaw hpaji hpyi let, anhte a kun dinghku kashu kasha ni hpe woi awn sa wa ga, dai shaloi, hkawhkam Shawlumon n hpyi ai ja gumhpraw sutgan mung, Karai Kasang kaw na jaw na re, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, hpaji chye yang she galu kaba, dai ni anhte a kanu mungdan, Myen mungdan hpa majaw hkrat sum nga, hpaji n chye majaw hkrat sum nga re. Hpaji masa hpa majaw n hkrak hka, asuya galaw ai. Hpaji n gung yang, asuya hpe n gumlau ai. Hpaji chye wa yang, gumlau wa na tsang ai majaw, asuya kaw na nan up hkang nga ni a masing hku nna nan, ndai hku galaw da nga ai majaw, hpaji n chye majaw, dai ni anhte a mungdan kaji kadun hkrat sum nga re. Lai wa sai, shaning tsa shawng daw na ten hta, Myen mungdan a galu kaba lam ni mung, manu mana galu kaba ai. Dai ni galu kaba, dai hpa majaw hpaji chye ai. Hpaji chye ai a majaw, moi Myen mung mung matsan mayan grai re nna, kaji kadun ai mungdan gaw n lawm ai. Hpaji masa lam ni grai hkrak ai hku nna, rai timung, dai ni na ndai ten hta, hpaji masa lam hta manu mana hkrat sum mat wa majaw, anhte a mungdan, masha ni hte shingdaw n mai hku nna hkrat sum wa, ndai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang kaw hpaji hpyi let, dinghku hpe woi awn sa wa na matu, ahkyak dum re. Dai ni kashu kasha ni a matu shawng lam hta myit mada shara hpe anhte gaw, hpa baw galaw sa wa na, ma a matu nye kasha hpa baw byin na re, shingran mu ra. Dai majaw, The Secret of Life ngu ai laika kaw tsun da nga, masha langai a asak hkrung lam hta, Ahkyak dik gaw, picture what you want, nang ra ai hpe shingran da u. Kam ai myit hte shingran u, hkrak sha byin na re. Dai ni anhte a kashu kasha, nye kasha byin na re, myit su na re, hpaji chye na re, hkrak shingran u, nang kanu kawa shingran da ai hte maren, Karai Kasang gaw kam ai myit hte kyu hpyi dang, teng sha byin na re. Rai timung, anhte a myit hta gaw rai na kun, ai n kam ai myit hte anhte rawng ai rai yang gaw, kaman sha re, ngu nna tsun mayu. Dai majaw, anhte a kyu hpyi yang kam ai myit hte kyu hpyi na, ga shadawn hku na langai mi tsun mayu ai. Kahtawng langai mi marang n htu ai, nau na wa majaw, marang htu na matu yawng hkra, shanhte a Karai Kasang hpe nawku daw jau na shara, nawku sum de sa na kyu hpyi ga, ngu nna, shara ni kaw na woi awn nna kyu hpyi, yawng hkra aja awa kyu hpyi na matu, dai kaw sa na kyu hpyi ten hta, la langai mi sha jawng lang nna sa ai, nga kyu hpyi. Dai shaloi manang ni gaw yawng, ga, marang pa n htu n daram jan ja, marang n htu na hkun hkraw nga yang, nang gaw hpa majaw jawng lang a ta, nga yang, dai shabrang wa gaw tsun ai, nanhte she woi awn nna, marang htu u ga, kam ai myit hte anhte kyu hpyi nga yang, marang htu na rai nga ang. Dai majaw, wa yang marang htu na re, dai majaw ngai jawng lang ai. Marang htu u ga, nga nna gaw kyu hpyi ting, nau n kam ai zawn, jawng n lang ai hku nna kyu hpyi sa, n byin tai na, marang htu u ga kyu hpyi, hkrak marang htu na re, kam ai myit hte shi jawng lang sa, hkrak marang htu ai. Dai ni ndai, anhte a sak hkrung lam hta, anhte ra sharawng awng ai lam hpe hpyi hku loi mung, kam ai myit hte hpyi na ndai grai ahkyak ai, ngu nna n-gun atsam jaw mayu ai. Matut na Mahte laika daw ba 15 kaji 21 hte 28 lapran gaw anhte hti yu ai shaloi, Hkanan num kasha, shi a kasha nat e zingri nna grai n chyi n mu nga, machyi hkrum nga, dai re majaw shi a myit hta kam ai, Yesu hte hkrum yang nye kasha mai na re, Yesu gaw karum hpyi yang nye kasha mai na re ngu kam ai myit hte shi sa nna Yesu gaw wa karum hpyi yu shaloi, Yesu Hkristu mung shi hpe hpa tsun ai ta? Ngai gaw mat mat sai Israela amyu sha ni hpe a matu she re, nga nna, dai ni hpe tam la na matu she ngai sa wa ai. Sape ni mung shi hpe gawt kau ai, rai timung, shi hta myit daw myit hten ai lam n nga ai. Madu kaw sa nna tanyawm hpyi nem ai, hpyi nem ai ahkying aten hta Madu Yesu Hkristu hpa tsun ai ta? Kasha gaw, masha kadai mung tinang a kasha a sha hpa hpe gwi hpe n jaw ai, nga nna tsun ai. Dai shaloi ndai Hkanan numsha hpa tsun ai ta? Madu e, gwi gaw kasha a sha hpa gaw n lu hkam la ai, rai timung, sha ngut ai na nrang ayun ayoi gaw sha mai nga ai, hkam la ging nga ai, nga nna tsun ai. Ya ndai Chyum daw hta lakap nna shara n-gun atsam jaw mayu gaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta ndai Hkanan num nga shi a shawng lam hta shingran mu ta? Yesu hte hkrum nna Yesu gaw hpyi nem yang shi kasha mai na re, hkrak shi myit mada shingran ai hte maren, Yesu gaw n hkrum yang hkrum lu hkra shi shakut ai. Sape ni pat hkum ai. Yesu Hkristu mung shi hpe, ndai nanhte amyu sha ni a matu n re, Israela ni a matu she re, gwi hte shu du hkra shi hpe shabung ai, rai timung shi hkam mana ai. Kasha langai a, shi a shingran da, kasha mai na hpe myit mada da ai majaw, shakut sharang ai, kanu langai a shakut sharang ai a majaw, kasha mai sai hpe hkam la lu ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte a sak hkrung lam hta, anhte a kashu kasha ni a shawng lam hta, hkrak na greng na matu, kanu kawa ni a ap nawng shakut ai lam, grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai. Ndai Hkanan num hpe gwi hte shabung ting ba, kasha mai na matu hkra, shi hpa, ngai hpe ndai zawn gwi hte nan shabung ai, myit daw myit hten ai, pawt nna, yawn nna, wa mat ai lam nga, wa mat yang mung, kasha mai na n re. Dai ni dai re majaw, anhte mung, masha ni kaning mi nga nga, dai ni kashu kasha a matu, kanu kawa ni kaning nga mung, kalang lang myit ru myit tsang ai, tsun hkrum ai ten mung ai, hkam sharang ai hte galaw ai ten hta, kashu kasha ni a matu shawng lam shingran mu nna, shakut sharang ai galoi, anhte a kashu kasha ni galu kaba na re, kanu kawa shakut shaja ai madi shadaw lam, grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai. Matut na dai ni anhte a shawng lam shingran kam ai myit hte makam masham hta hkrak, dai ni anhte hpring ai kanu kawa ni rai ra. Ya, Chyum laika hta hpyen ma 100 hpe up ai hpyen du wa, shi a ma grai machyi taw nga, shi a ma manu mana si ju machyi taw nga majaw, Yesu Hkristu kaw sa nna wa hpyi nem ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu hpa tsun ai ta? Ya ngai na nta hkan sa wa na, nga tsun yang, Madu Yesu Hkristu hpe shi hpa bai tsun ai ta? Madu e, nang n hkan sa ra, nang kaw na ga hkaw mi sha tsun dat rit. Nang mai u nga yang, nta kaw nga nye ma mai na re. Ngai mung hpyen du langai mi re majaw, nye hpyen ma ni hpe nye ga hkaw mi sha re, Madu a ga hkaw mi sha tsun dat rit. Yesu Hkristu shi a makam masham hpe manu mana shakawn ai. Na a kamsham ai myit jaw, na a kasha mai u ga, nga hte nta kaw nga ai kasha mai. Dai ni ndai gaw hpa majaw ta? Ndai machyi taw nga ai shi a ma a makam masham le, kanu kawa a makam masham, ndai hpyen du wa a makam a marang hta kasha mai. Dai ni anhte kanu kawa ni a makam masham grai ahkyak ai. Dai ni anhte kanu kawa ni a makam masham hkrak re shaloi, anhte a kashu kasha ni kaning san ai jam jau tsin-yam kaw na mung lawt lu na re. Ngwipyaw kabu gara ai awng dang ai chyeju hpe hkam la lu na gaw, kanu kawa ngang kang ai makam masham grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai. Hpang jahtum nambat 3 hku nna shara n-gun atsam jaw mayu gaw, dai ni anhte kashu kasha ni a matu kanu kawa tai nga ai anhte ni gaw, the right choice byin ra for our children, your children. Dai ni na a kasha a matu, anhte a kasha ni a matu, anhte kanu kawa ni gaw the right choice byin ra, kaja dik ai hpe lata ra. Dai ni Karai Kasang gaw machye machyang nyam hpaji hpe jaw da ai, ngu nna tsun mayu. Machye machyang nyam hpaji, dai ni Ehpesu laika daw ba 5 kaji 16 hte 17 gaw, Ehpesu laika daw ba 5 kaji 16 hte 17 gaw, dai ni na ahkying aten nhtoi ni gaw n shawp nga ai. Hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Dai ni ndai hpe n jaw, kaja ai hpe lata la nna hkawm nga mu, tsun ai. Dai ni anhte kashu kasha ni a matu kanu kawa ni gaw kaja dik ai atsawm sha lata ra. Dai ndai hpe tsun mayu ai. Tara Jahprang laika daw ba 30 kaji 19 gaw hpa tsun da ta? Asak hkrung lam hte shaman chyeju lam lata la mu, nga. Dai ni Karai Kasang gaw lahkawng jaw da nga. Dagam dala lam mung jaw da ai, si hkrung si htan lam, asak hkrung lam hte shaman chyeju lam. Rai timung, nye a amyu masha ni e, nye a kashu kasha ni e, asak hkrung lam hte shaman chyeju lam lata la mu. Dai ni kanu kawa ni lata shut ai majaw, kashu kasha ni hta jam jau jam hkau hkrum mat ai ni mung law law nga. Ga shadawn, mungkan a shawng nnan na kanu kawa rai nga, Adam yan Ewa a lata shut dat ai majaw, marang hta, kashu kasha ni yawng hkra hta si hkrung si htan ngu ai byin ai. Ndai gaw hpa majaw, Adam yan Ewa mungkan ting a nambat langai na kanu kawa yan a lata shut ai marang hta, si hkrung si htan ngu ai myit ru yawn hkyen ai lam byin wa sai. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa tai nga ai ni, anhte kashu kasha ni a matu kaja ai hpe atsawm sha chye lata ya ai kanu kawa ni, dai ni makam masham lam hta mung, atsawm sha hkrak dik ai makam masham nawku hpung lata na, dai ni ndai grai ahkyak ai. Yawshu laika daw ba 24 kaji 15 kaw Yawshu hpa tsun ai ta? Israela amyu masha ni Egutu kaw na Hkanan wa du grai pyaw ai shara kaw nga, shanhte laga Baala hpara ni nawku wa lam ni law law rai nga wa ahkying aten hta, Yawshu gaw, dai ni anhte lata la ra sai, ning re ai ahkying aten hta shi gaw hpa tsun ai, ngai hte nye nta masha ni gaw Yehowa Karai Kasang hpe sha nawku daw jau na, lata la. Dai ni anhte maigan de du wa ai ahkying aten hta mung, dai ni Hkristan rai timung, makam masham nawku hpung ni law law nga, dai ni anhte gara nawku hpung makam kaw shang lawm na, dai ni anhte ni lata la ra ai, lata chye ra ai. Kashu kasha ni a matu hkrak, tinang a makam kaji kawoi ni, tinang a kanu kawa kam ai makam hkinhtawng, ndai makam hpe lata na, tinang a kanu kawa kaji kawoi ni a sharawt da ai makam dawng hkawn hpe galai gaw ai, anhte n byin hkra sadi ra ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai ni majaw, anhte a kashu kasha ni a shawng lam hta, kanu kawa ni gaw lam woi awn ning shawng tai wa ai, lam kaja hpe lata nna woi sa wa ai kanu kawa ni byin tai ra ai, ngu nna tsun mayu ai. Dam ai lam hte gyip ai lam, dai ni anhte kanu kawa ni dam ai lam hte lata na kashu kasha ni hpe woi hkawm yang, anhte a kashu kasha ni a jahtum lam hta myit ru ai, jam jau ai, si hkrung si htan lam de she anhte du wa na re. Anhte kashu kasha ni hpe gyip ai lam, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hku nna, anhte woi sa wa ai ahkying aten hta, anhte a kashu kasha ni shaman chyeju lam hte, asak hkrung lam hte, anhte woi awn sa wa kanu kawa ni rai na re, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni a matu kaja dik ai hpe lata woi awn lu ai, woi sa wa kanu kawa ni byin tai na, grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai. Malaki laika daw ba 3 kaji 10 gaw, htam shi hpe Karai Kasang hte seng ai sutgan hpe Karai Kasang hpe sak jaw ap nawng na matu tsun da nga ai. Chyam sha hpa chyam yu mi, nga tsun ai. N bang n mai n tsun ai. Dai ni ndai htam shi hkungga hpe hkrak tup bang ai dinghku kanu kawa nta na kashu kasha ni a shaman chyeju lam hte, htam shi hpe n bang ai kanu kawa ni a nta na kashu kasha ni a lam kaga ga re. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni ndai lam Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hpe lata nna madat mara hkan sa hkan nang ai marang hta, anhte kashu kasha ni hta shaman chyeju hpring tsup na re, ngu nna tsun mayu ai. Langai Hkawhkam laika daw ba 17 gaw hpa tsun da ta nga yang, ndai kaw yu dat ai shaloi, myihtoi Elia hte gaida jan a dinghku nta na lam hpe anhte mu mada lu hku re. Myihtoi Elia hku hku nna grai lusha hpang gara nga ai ahkying aten hta, gaida jan hte wa hkrum ai nam maling gaw, gaida jan hpe myihtoi Elia hpyi ai. Ngai hpe ntsin gawm mi jaw rit, nga yang, gaida jan mung ntsin hpe jaw na matu nta wa wa na, hkyen wa la na rai yang, myihtoi Elia hpa bai tsun ai ta? Sha hpa mung ngai hpe jaw rit, nga hku le, gaida jan hpa tsun ai. Madu e, ngai gaw dum nta gaw sha na matu, shadung mung kalang jaw sha na sha ram nga sai, sau mung kachyi sha nga sai. Dai re majaw, ya ngai ndai hpun sa hta nna, wa nna, anu mung, wa nga ai dum nta na shadung hte sau hpe jaw sha na, si na sha rai sai, nga nna tsun ai shaloi, myihtoi Elia, numsha e, nye ga madat u, ngai tsun ai hte maren wa galaw la su, nga hte maren, gaida jan, myihtoi Elia ga hpe madat ai a marang hta, shadung hpe atsawm sha nga hpe wa jaw la nna, hka ntsin la nna myihtoi Elia hpe jaw ai. Ndai ni hkam la ngut nna nta de bai wa ai, myihtoi Elia hte rau wa, shadung kata na, bu kata na shadung, bu kata na shadung, gade jaw sha ting n ma ai hku, ndai lamu marang bai htu ai ten du hkra, hku tawng ai ten du hkra n ma ai, n se rawng ai, sau n ma ai, ndai gaw hpa majaw ta, gaida jan a lata jaw dat ai. Myihtoi Elia a ga hpe madat na lata shut dat ai rai yang, shan nu mung si na rai sai. Ndai zawn re byin taw nga ai ten hta, kasha bai si wa ai. Kasha bai si wa ai ahkying aten hta mung, myihtoi Elia kaw na shi a kasha bai hkrung lu na matu, Karai Kasang gaw kyu hpyi ya ai a marang hta, kasha mung bai hkrung ai. Ndai gaw hpa majaw, ndai lam ni, gaida jan dinghku kata hta mauhpa ndai shaman chyeju ni hkam la lu gaw, kanu gaida jan a lata jaw dat ai, the right choice byin dat ai majaw re. Dai ni anhte kanu kawa tai nga ni lata jaw na grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai. Langai Hkawhkam laika daw ba 21 gaw hpa baw bai byin ai ta? Hkawhkam Ahab, Nabot a tsabyi sun hpe grai ra sharawng awng ai. Nabot a tsabyi sun hka kau e nga na grai sit lili tsawm taw hpe mu ai majaw hpyi ai. Hpyi ai ahkying aten hta, hkawhkam Ahab kaw nna, nang ra ai ja gumhpraw ngai jaw na, nang laga lamu ga shara ra ai mung ngai jaw na, ndai na a tsabyi sun hpe ngai hpe jaw rit, hpyi shaloi, Nabot kaw na, ndai gaw kaji kawoi ni a kaw na shaman chyeju hte hkam da lu lamu ga shara re, ngai n lu jaw ai, nga tsun ai shaloi, hkawhkam Ahab mung grai gaw ra ai, rai timung, shi hta ndai Nabot a tsabyi sun hpe n lu la ai, ning re ai ahkying aten hta madu jan kaw nna, Nabot a sun nye madu wa hkawhkam ngai ting re hpyi yang hpa majaw n lu ai nga nna, shi a madu wa hkawhkam Ahab, Nabot a sun, tsabyi sun hpe lu na matu, shi ladat amyu myu galaw na, Nabot hpe sat kaw nna, ndai shi a madu wa hpe, Nabot a tsabyi sun hpe lu sai, ngu nna wa ap ai, jaw ahkying aten hta, hkawhkam Ahab kaw nna shi a madu jan lata shut sai. Karai Kasang a ga hpe madat na ning le ndai hku galaw shut sai. N jaw ai lam hpe rai sai, lata shut. Ndai hpe chye nna Karai Kasang gaw akroi anoi kyu hpyi tawngban ai ahkying aten hta, 1 Hkawhkam laika daw 21 kaji 29 kaw, jahtum, ndai 29 kaw anhte hti yu ga, hpa tsun ai ta? Karai Kasang kaw na, nang grai tawngban akroi anoi kyu hpyi nem ai a majaw, ndai tsin-yam gaw, ndai nan a prat hta, ban hta n jaw sai, rai timung, na a kashu kasha ban hta ndai tsin-yam hpe jaw na re. Kanu kawa lata shut dat ai a marang hta, kashu kasha ban du hkra, tsin-yam, Karai Kasang a sharin shaga lam hpe hkam sha nga hku re. Ndai gaw hpa majaw ta? Hkawhkam Ahab a kashu kasha aru arat hta, kanu yan kawa lata shut ai a marang tsin-yam gaw kashu kasha kaw hkrum ai re, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa tai nga ai ni, dai ni kashu kasha ni a matu kaja ai hpe atsawm sha lata ya lu ai kanu kawa ni byin tai na grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni masha man hta galu kaba rawt jat wa na matu, dai ni kashu kasha ma ni yawng hkra shangai ai hte maren sha re, shangai ai hte mi kaw na grai chye ai, kung ai, byin ai, tsawm htap ai kata, ndai gaw kanu kawa shalat ai, shakung ai, sharin achyin ai, lata hkrak re ai kaja ai hpe lata jaw nna shakung dat ai kashu kasha ni galu kaba ndai sha re, ngu nna tsun mayu. Dai ni ntsa de lung mai ai mupyan bu bawng, dai ni ndai hpe yu ga. Mupyan bu bawng ngu gaw, usi bawng ndai bu bawng hta mahta nna ntsa de lung ai n re, kata kaw rawng ai nbung hta sha seng nga re. Kaning san ai hpe rai timung, kata kaw ntsa de mai lung ai shi a nbung rawng yang, ntsa de lung ai sha re. Usi bawng gaw mahta na, ndai baw usi bawng gaw mupyan bu bawng re ngu ai laksan ntsa de mai lung ai ngu ai usi bawng n nga ai. Gara usi bawng gaw rai timung, kata kaw rawng ai nbung hta hkan nna sha ntsa de lung ai re. Dai re majaw, anhte a kashu kasha ni galu kaba rawt jat ai, masha man hta myi man pa arawng sadang lu Karai Kasang a man hta re na, anhte kashu kasha ni a myit masin kata kaw Karai Kasang hpe nambat langai lu la da ai chye ai, san seng ai myit masin rawng ai kashu kasha ni rai yang, masha ni a mai n tai, baw tai ai galu kaba ai kashu kasha ni tai. Kashu kasha ni a myit masin kraw lawang kata hta ndai hpe lu la da na matu gaw, kaji ten kaw na kanu kawa a sharin achyin ai, lam woi ai, bau maka ai, ndai gaw ahkyak dik re, ngu nna tsun mayu ai. Dai ni, ga shadawn langai mi hte matut na n-gun atsam jaw mayu gaw, ya anhte bu hkawm yang, anhte myihtani jawn bu hkawm ai ahkying aten hta, katawng lang ai, hpai ai. Dai ni ndai katawng ngu ai hpe yu ai shaloi, katawng hpan masum. Katawng langai mi hpe gaw masha ni kabye hkrum ai, katawng langai mi hpe gaw ahpum ai kaw lang ai, katawng langai mi hpe gaw ntsa de mara da ai. Ndai kabye hkrum ai katawng, ahpum da ai katawng, ntsa de mara da ai katawng, katawng hta hkan nna n re ngu hpe tsun mayu ai. Katawng gaw ri katawng reng rai na, kawa katawng reng rai na, maren sha re. Rai timung, kabye hkrum ai ntsa de mara ahpum da katawng gaw, katawng kata kaw rawng ai rai hta hkan na re, ngu nna tsun mayu ai. Ga shadawn katawng kata kaw n ra zawn re ai ni rawng ai rai yang, dai katawng hpe htau ga kaw tawn nna kabye da shara kaw sha nga na re. Katawng a kata kaw sha hpa rawng ai katawng rai yang, tinang hte ni htep ai kaw ahpum da shaw sha loi na kaw, dai ni tawn da na re. Rai timung, katawng a kata kaw makam masham hte seng ai arung arai, chyum laika buk ni, makam masham hte seng ai lam ni hpe rai yang, ntsa de mara da na re, ngu hpe tsun mayu ai. Kadai mung kabye na n re, makam masham hte seng ai. Ga shadawn ya hpunau, bukda ni a hpara ni mi rai rai, kadai na mi rai rai, makam hte seng ai rai hpe, kadai ma kabye da na re, htau ntsa kaw tawn da na sha re. Dai ni anhte chyum laika ntsa kaw atsawm sha tawn da na re. Dai re majaw, dai ni ndai katawng hpe yu ai shaloi, katawng hta hkan nna kabye ai n re, katawng kata kaw rawng ai rai hta hkan nna she, ntsa de mara ai, ahpum da ai, kabye da gaw nga re, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, masha ntsa de nga na, masha law law a ahpum da ai de nga na, masha kabye da gaw nga, kashu kasha ni a kraw kata hta bawnu machye machyang hta rawng ai ndai hta sha hkan na re. Asak aprat kaba wa ai hte value ngu ai manu dan wa n re. Hkaja ai learning age kaba yang she manu dan nna, masha ni a ntsa gaw, masha ni hpe lam woi awn ai de byin tai na re. Learning age ngu ai n kaba yang gaw, hpa n chye ai re yang gaw, htaw masha ni a mai sha tai na re, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, kanu kawa tai nga ai ni anhte gaw, anhte hpe jaw ya ma ni, grai tsawm htap ai, Karai Kasang jaw ai, dinghta mungkan ntsa hta anhte hpe lam woi bau maka na matu Karai Kasang jaw ai, ndai kashu kasha ni hpe ara rai sa kangka ai mayam e ngu ai shagrau hkrum ai kanu kawa ni byin tai lu na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang kaw machye machyang nyam hpaji hpyi let, Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang lata hta kalang mi bai ap nawng kyu hpyi da let, dai ni anhte a kashu kasha ni a shawng lam hta kaja dik ai hpe shingran kaja tawn let, anhte ni gaw lam woi awn sharin achyin sa wa lu kanu kawa ni byin tai hkra shakut ga. Yu mu, Karai kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli re, kana nsi nai si shabrai re, share wa a lata na pala zawn prat ram yang na shadang sha ni re. Share wa a lata na pala ndum kaw na pala gaw, share wa shi n shaw gap yang, shinggan de n pru wa ai. Pala kaja yang she gap ai de hkrat dingding sa re. Share wa shi gap dat ai pala gaw, shi gap dat ai jahkyi hpe gap yang jahkyi she lu na re, shan nga hpe gap yang shan nga lu na re. Dai ni anhte kanu kawa ni gap dat ai de, anhte a kashu kasha ni gaw rai wa na re. Dai majaw, anhte kanu kawa ni langai hkrai, anhte hpe jaw ya sai kashu kasha ni, anhte hpe jaw ya ai ndai pala hpe hkrak hka atsawm sha sama let, gara hpa hpe gap na ngu ai, dai ni anhte kanu kawa ni dinghku hta kanu atsawm sha bawng ban kaja ai hpe lata nna, dai ni anhte gap mayu ai pandung hpe du hkra, anhte gaw gap shadu dat ra, ndai gaw kanu kawa ni a lit re ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, jahtum hku nna n-gun atsam jaw mayu gaw, dai ni anhte hpe jaw da sai kashu kasha ni hpe anhte kanu kawa ni gaw kasi kaja madun let, kashu kasha ni hpe atsawm sha lam woi awn sharin ai, galoi mung kyu hpyi shaman ya ai kanu kawa ni byin tai hkra shakut ga. Anhte a kashu kasha ni a galu kaba sa wa ai ahkying aten hta, ma ni re majaw, madat mara lam hta kalang lang gawng kya wa aten nga na re, ning re shaloi mung, anhte a kashu kasha ni hpe galoi mung dagam dala ga, matsa mawa ga n tsun let, shaman ga hpe tsun let lam woi awn sa wa ai kanu kawa kaja ni byin tai hkra shakut shaja sa wa ga law, ngu hkrung ai Karai Kasang mungga hpe ndaram hte n-gun atsam jaw re. Chyeju kaba sai.